Buenos días. Después de un montón de días sin grabar nada, hablando, me apetecía. No quiero perder la costumbre tampoco. Me estoy grabando con el móvil. Es que se me hace más cómodo grabar con el móvil. Y de momento lo estoy haciendo con el móvil. Creo que tiene suficiente calidad para hacerlo. Así que lo aprovecho. Hoy es día 1 de mayo. Hace muy buen tiempo. Y esta mañana he aprovechado, estoy de vacaciones, por cierto. Y esta mañana he aprovechado y me he ido a hacer fotos. Que para quien no lo sepa, yo tengo una afición, que es ir a hacer fotografía de animales salvajes. Entonces he aprovechado y he ido a un sitio que sé que hay una nutria. No sé si hay dos, me parece que hay dos. Pero bueno, es un sitio que sé que está y que no voy muy habitualmente porque no me queda al lado de casa. Y sobre todo voy cuando tengo algunos días de vacaciones, aprovecho y voy y me paso. Habré ido en total 4 veces a este sitio. Pues las 2 primeras la vi a la nutria. Es que de hecho la primera vez la vi nada más llegar al sitio, fue como wow, premio nada más de llegar. Y la segunda también estuvo allí nadando delante mío sin ningún miedo. Muy guay, la verdad. La primera vez que yo había visto una nutria vivir tan cerca de mí. Pero la última vez que fui no la vi y hoy tampoco la he visto. Es verdad que no me he estado muchísimo rato porque tampoco me apetecía. Y ostras, es que encima es un sitio que no es muy cómodo llegar a pie, por lo que está envuelto de campos de cultivo. Entonces es un sitio que yo nunca he visto a nadie, siempre he sido la única, cosa que me encanta porque hay pocos sitios realmente que sepas que vas a estar así de solo, que para el tema de los animales salvajes es lo mejor que hay. Y lo que os decía, está en medio de campos de cultivo, solo se puede llegar cómodamente a coche porque no está cerca de ningún núcleo urbano. ¿Y qué pasa? Que hoy pensaba, en primavera estará precioso, porque me acuerdo que fui el año pasado. Sí, creo que la última vez que había ido fue el año pasado en primavera. Y estaba súper bonito con las flores y tal. Y pensaba que este año iba a ser igual. Pero no había muchas flores. Estaba bonito igual, pero estaban las hierbas. Le he pasado un poco mal. A ver, un poquito porque no es agradable. Estaban las hierbas que me llegaban más arriba de la cintura, porque allí nadie, ya como os digo, es un sitio bastante natural y no están haciendo mantenimiento. Me parece que lo máximo que pasa son los tractores de la gente que trabaja los campos que hay allí. Pero de las 3 veces que había ido, siempre había podido pasar bien por el caminito que hay. Pero es que esta vez, unas hierbas que he llegado, es decir, desde donde aparco el coche hasta donde hay como el humedal, caminando, son 5 minutos, si llega, o sea que está súper cerca. Y es un senderito. Pues en esos 5 minutos, tal y como estaban las hierbas, he llegado al sitio, me miro los pantalones y tenía 6 garrapatas. Y yo, ¡no! Y me las he ido quitando poco a poco. Suerte, que llevaba
este chándal gris, que al ser de un color sólido se ve muy bien. Ahora se puede identificar sin problema, porque en la mochila llevaba el traje de camuflaje, que si llego a llevarlo puesto para caminar por el sendero, es de camuflaje, o sea que no hubiese visto las garrapatas y me las hubiese traído a casa o se hubiesen quedado en el coche. Vamos, que no es una broma lo de las garrapatas. Sabéis que pueden transmitir un montón de enfermedades, así que hay que ir al loro. Y nada, suerte que no me he puesto pantalones cortos porque sabía que iba a hacer calor, pero precisamente por el tema de las garrapatas y porque estamos en primavera, no me he puesto pantalones cortos. Y por otro motivo, que es que las 2 bermudas tejanas que tenía para verano ahora me van grandes, porque me he definido físicamente, me he estilizado, he vuelto a mi peso ideal y entonces del año pasado a este he bajado una talla. He bajado a mi talla ideal, porque es la que siempre antes tenía, antes de que me pasase todo este episodio de inflamación y tal. Pero claro, las dos son talla 38 y a mí ahora me va bien una 36. Y me encantan, pero me quedan grandes. Así que, pero estoy súper feliz, ¿eh? O sea, la noticia es buena. Pero tendré que venderlos por Vinted y comprarme otros que me vayan bien. Son estos. Es que son súper chulos porque son súper cómodos. No son shorts, son bermudas de estas que llegan por encima de la rodilla. Hacen súper buen cuerpo y no tienes que estar preocupada con los shorts de que vas caminando y se va subiendo todo el tejano y se te ve todo el culo. A mí eso ya no me mola. Estos son del Stradivarius. Ya os digo, me los compré el año pasado. Son súper bonitos. Y estos también son súper chulos, quedan muy bien puestos y son muy cómodos. Son del Lidl, de la marca de ropa del Lidl, que es Esmara, que a veces sacan cosas que están bastante bien, porque también tengo un vestido así como de punto de canalé, ajustado y largo, que antes se pusieron de moda. Así que, pero me van grandes. Así que los venderé por Vinted. Si a alguien le interesa, que vendo bastante por Vinted ya hace años. Tengo mucha experiencia. Dejaré mi Vinted en la cajita de descripción. Y nada. Luego es que lo que os decía de la fotografía de animales salvajes. Como bien sabéis, es mi afición, me encanta, es una actividad con la que estoy totalmente presente, encima en conexión con la naturaleza, fuera de pantallas y de cosas digitales. Bueno, estoy con la cámara, ¿no? Pero ya me entendéis. Y estás al aire libre, aprendes de tu entorno, de la naturaleza que ya tienes al lado de casa, de los animales que hay, de cómo se comportan, que es algo fascinante. Pensar que yo antes de empezar con la fotografía no sabía nada de pájaros y ahora me encanta ver, ese es un tal, ese es un no sé qué, ese de tal, o por el sonido. ¿Escuchas que hay un tal? Pues mola muchísimo tener ese conocimiento de la naturaleza que te rodea y poder compartirlo con los demás a través de la fotografía. Pero tiene cosas, ¿no? Que como lo de las garrapatas, te tienes que meter por sitios que no molan, porque a mí las arañas no me gustan nada. Y al final la garrapata es un arácnido, encima que, como os he dicho, transmite un montón de enfermedades y que no es ninguna broma. Y, por ejemplo, hay muchas salidas que te desplazas, gastas gasolina, gastas tiempo, gastas un día de tus vacaciones para desplazarte a ese sitio y
quizás no ves a ese animal por el que has ido, pero bueno, siempre ves algo. Y aunque no sean animales, siempre hay plantas, hay árboles y siempre hay algo que observar. Así que para mí, aunque, no sé, quizás el 50% o 60% de las veces de las salidas no logré ver al animal que tengo en mente ver, para mí el tiempo en la naturaleza nunca es tiempo perdido. Así que eso es un plus también de esta afición. Así que aunque no haya visto las nutrias, he visto una ave que me ha sorprendido verla porque es típica que ven aquí en invierno cuando hace frío, que son las, ¿cómo se dice? Se dice fradaluga en catalán y en castellano. Sí, en castellano se llama ave fría y las he visto. Rarísimo, porque en todo el invierno creo que no las he visto y en cambio las he visto hoy, 1 de mayo, que hace un montón de calor. Así que, y además también ahora sé cómo está el estado de ese sitio con las hierbas altas y tal. Así que esa ha sido mi mañana. Luego he pasado por el súper a comprar 4 cosas y he vuelto a casa y me apetecía explicaros un poquito, hablar de tú a tú, que al final es como el objetivo de este canal, un poco crear un poco esta conexión natural de como si estuviésemos hablando en persona, de cosas random y cotidianas, como es la vida de todos. Luego ahora, de aquí a un ratito, me pondré a tomar el sol en la tumbona, que es una tumbona que me compré. A mí me encanta tomar el sol. A mí cuando hace sol, es decir, a partir de esta época e incluso un poco antes, cuando ya se está a gusto fuera tomando el sol, me encanta tomarlo hasta finales de verano, principios de otoño, porque me encanta hacerlo y además que me encanta estar morena. Yo sé que ahora hay mucho dogma con el tema de tomar el sol. Creo que hay un poco de psicosis porque, a ver, el sol es vida y el sol lo necesitamos. O sea, no entiendo esta obsesión, ponerte cremas con protección facial, que hay como que sí o sí lo tienes que hacer. A ver, necesitamos tomar el sol sin ninguna barrera, ¿vale? Otra cosa es que te pongas a tomarlo a las 12 o a las 3 de la tarde cuando está más fuerte. Pero es necesario para nuestra salud tomar el sol sin ninguna barrera física o química. Entonces, que envejece, que te hace venir más arrugas, que no sé qué, que no sé cuántos. Bueno, es que quizás el problema es que no aceptamos el envejecimiento, que tenemos una obsesión con vernos jóvenes. A ver, es que el envejecimiento es un proceso natural por el que todos pasamos. A lo mejor vamos por ahí, ¿no? La psicosis del sol y el tema de no querer aceptar que la piel envejece y que es normal y que es bonito. Y no sé, una reflexión. Entonces, yo ahora, por ejemplo, que voy a tomar el sol en la tumbona, sí que me voy a poner crema, pero no me la pongo cada día para salir a la calle, ¿me entendéis? Luego también una cosa que me está sirviendo mucho del curso este que estoy haciendo de desarrollo personal es que estamos aprendiendo a actuar de una manera súper rica, perdón, súper empoderada, esa es la palabra, que es ponerte en la piel de tu
tu yo ideal, de esa versión de ti que tiene todo lo que deseas y que es todo lo que tú quieres ser o quieres expresar al mundo, y es ponerte en los zapatos de esa persona, de esa tú, y actuar como haría ella. Y es súper interesante porque realmente te empodera muchísimo y te acerca a ser esa versión de ti realmente. Y es como el otro día, por ejemplo, me ofrecieron una persona que tiene un montón de seguidores, me ofreció que le grabase, que sí, estaría dispuesta a grabarle haciendo su contenido, que yo le grabase y que me iba a remunerar por ello, que cuál era el precio que yo le ofrecía. Y yo le expliqué que nunca había hecho algo igual, que sí que es verdad, que creo que soy totalmente capaz porque al final grabo y hago fotos, y que sí, que aceptaba, aun y cuando nunca antes lo había hecho. La Alba de antes, la que es insegura, la que se deja llevar por el miedo, hubiese dicho: ¿cómo le voy a decir que sí si nunca lo he hecho antes? Primero tengo que sentirme yo capaz para poder ofrecer mis servicios a otras personas, porque ¿y si no estoy a la altura? ¿Y si tal? ¿Y si no sé qué? ¿Y si no sé qué? ¿Y si no sé qué? El ego, y no lo hubiese hecho, ¿vale? En cambio, la Alba próspera, a la que yo quiero llegar, es una persona segura de sí misma, con iniciativa, que cree en ella, que sabe que es capaz. Y esta Alba dice que sí, porque aunque no lo haya hecho nunca antes, sabe que es totalmente capaz de lograrlo. Y con toda la gratitud y la honestidad se lo expreso a esta persona y le digo: nunca lo he hecho antes, pero sé que puedo hacerlo, entonces acepto. Y esta persona me dice: genial, ningún problema, vamos a hacerlo. Me dice: ¿cuál es tu precio por tu trabajo? La Alba de antes me hubiese dicho: hombre, le tendré que cobrar muy poquito porque no tengo derecho a cobrar más si nunca antes lo he hecho, porque yo misma no valoro mi trabajo, no me veo capaz, entonces me hago pequeña y me infravaloro. Entonces expreso lo mismo a los demás. La Alba exitosa dice: yo valoro mi tiempo, valoro mi trabajo, valoro mi creatividad y le pongo un precio con el que yo me siento bien y siento que se valora todo mi tiempo, toda mi creatividad, toda mi energía. Y con este precio yo me siento a gusto trabajando. Entonces le ofrecí mi precio y me dijo: perfecto, porque y ese es el poder de actuar desde tu yo ideal. Es muy, muy, muy interesante y efectivo. El otro día fue Sant Jordi aquí en Cataluña, que es una tradición en la que el 23 de abril los hombres regalan a las mujeres una rosa y las mujeres a los hombres un libro. Bueno, tradiciones aparte, me regalaron 3 rosas y este año he querido aprovechar de alguna manera las rosas porque es una flor que tiene muchísimas propiedades, por ejemplo en la cosmética, y voy a aprovecharlas de la siguiente manera. Tengo 3, pues una que todavía tiene los pétalos así frescos, voy a hacer tónico facial para la cara, y con las otras 2 las voy a dejar secar los pétalos completamente, con los que luego haré aceite esencial de rosas. Es la primera vez que lo hago, me hace mucha ilusión aprovechar las rosas que me han regalado para hacer algo más que no solo que estén decorando, y vais a ver cómo lo hago, os lo voy a enseñar.